rekursu umanu permanente iha estadu sufisiente fó atendimentu to'o munisípiu. Kinta-feira, loron 24 fulan Novembru tinan 2022, Diretór Jerál Servisu Tékniku Administrasaun Eleitorál, Acelino Manuel Branco, informasaun ba Timor Post iha edifísiu STAE Caicoli, Dili. Diretór Acelino hateten, rekursu umanu liuliu funsionáriu permanente daudaun iha estadu sufisiente hodi bele hala'o servisu iha munisípiu no postu administrativu sira iha territóriu Timor-Leste. Tuir Diretór STAE, dala ruma funsionáriu STAE iha munisípiu balun menus, tanba muda fali servisu iha ministériu seluk, balun tama idade reforma, balun lakon sira-nia vida. Tanba ne'e, STAE sempre halo rekrutamentu temporária hodi substitui servisu esensiál hirak ne'ebé funsionáriu permanente sira husik iha fatin. Númeru ne'e menus, tanba ho motivu sira balu, tanba funsionáriu sira balu mós idade ona, tanba reforma, funsionáriu sira balu mós aban-bainrua bolu ona, i balu mós hetan transferénsia ba fali iha instituisaun ka diresaun seluk, ida-ne'e mak hodi halo númeru de funsionáriu permanente iha STAE munisípiu balu ne'e menus. Maibé ho ona dekretu foun STAE nian ne'ebé maka foin entrada em vigor iha Janeiru ba oin, STAE hanesan ona instituisaun indireta do Estadu ida, ne'ebé maka ninia autonomia rasik, portantu, STAE sei la hanesan autoriza para depois rekursus umanus STAE ne'e atu halo mudansa tun sa'e, para depois bele implika fila fali funsionamentu STAE nian, liuliu iha faze ida besik hela ba iha eleisaun nian rasik. Entaun, oinsá atu bele kompleta estrutura ne'ebé mak iha, ne'e, ita halo hela rekrutamentu ho ninia kategoria temporáriu, lori substitui hela ba iha Nia subliña, daudaun ne'e funsionáriu hamutuk na'in 126, entaun planu hela bainhira iha prosesu eleisaun, sei haree husi volume servisu, maka aumenta rekrutamentu ba staff kazuál sira. Acelino fó ezemplu tama iha prosesu resenseamentu ne'e, ita rekruta programa sistema, rekruta asisténsia tékniku, rekruta mós motorista sira hodi fasilita sira. Reportajen Florindo Coluna, Vitoriana Brites, Televizaun Timor Post.